Urang pai naiak haji ko, Pak, kan banyak urang tuo-tuo. Ba mangko banyak urang tuo-tuo tu, Pak Ustaz? Kutikonyo mudo nyo alun bapitih. Tapi nyo dek mandidik anak, anaknyo barhasil. A kecek anaknyo, "Pa, Ma, lai baniaik apa jo ama pai haji?" "Lai. Tapi ndak dapek karano manyakolahan kalian dulu. Jan rusuah, Ma, kini pitih lah kami adoan. Bisuak pai kito ka puskesmas. Dengan dasar surat di puskesmas, kita mandaftar ka Kemenag. Bisuak ama jo ama pai, apa jo ama pai leh." Atau ko banyak urang gaek-gaek jamaah haji ko, Pak. Iya kan? A ditanyolah ka ampia pai tu. "A doa mancaliak Ka'bah, Mak?" Dapek ujuangnyo, Ustaz, tingga pangkanyo.